Halo guys, hari ini aku bakal bikin homeschool squishy. Homeschool squishy-nya itu, squishy-nya kayak apa gitu ya? Pokoknya aku bakal bikin homeschool squishy. Dan oke, kita langsung main aja ya. Oh yes, lagi ya. Kalian mau lihat video ini di share. Ya itu kan harus follow Instagram aku, follow musik aku, bakal follow back, nanti like back juga. Terus abis itu kan harus subscribe, like, and komennya di bawah. Dan ya, pokoknya jangan skip video ini karena itu makin seru banget. Oke. Dan ya guys, hari ini aku di sama squishy dan aku lagi di depannya. Dan bye. Bye lagi. Seri. Black. Oh. Harusnya squishy. Ini ya, udah. Ini berarti ya jatuh. Ini kayak gini loh, kayak pasar. Taratata. Ini squishy-nya. Terus aku deh. Slow banget. Enggak slow tapi soft, enak. Enggak. Enggak slow banget, aku mau. Wah, ada ini. Ini slow. Masih. Ada pineapple. Ya, ini mah udah kayak gini, udah kerak lagi. Tapi nggak apa-apa deh, masih bagus warnanya. Terus ini enggak. Ini es krim mau. Terus, wah ini slow banget. Ini aku mau. Oh ini mau. Ini slow lagi aku mau. Darat. Lagi. Depan. Aku mau. Wah ini slow. Aku mau. Slow banget. Slow. Ya ini pedas banget lagi. Tapi ini kayak mata slow gak mau. Slow juga. Nggak slow. Aku ini aja deh. Screennya cuma dikit. Nah ini dia. Ini slow. Ini nggak ada moodnya tapi nggak apa-apa deh. Itu slow. Ini mana ini? Ih, dia kerekam. Ini nggak ada muka mulutnya. Ya ampun. Maaf. Nah, ini aja deh. Dan aku udah bawa squishy-nya. Nih. Tarat. Jatuh. Dan ya. Sekarang aku pengen cari mbaknya dulu. Baru aku hargain. Yeay. Mbak. Mana sih mbaknya? Oh iya mbak. Mbak udah beli squishy-nya. Udah nih mbak. Nih. Tuh. Banyak. Jadi saya pengen cepetan. Juga tolong dihargain. Ya mbak. Oke dek. Sebentar ya. Ini kan aja beli.
Ini mbak. Nih, harganya itu jadi 1 juta. Oh oke, nih mbak. Makasih ya mbak, kapan-kapan datang di saya lagi ya mbak. Nanti bakal kasih saya diskon. Ah mbak, bisa aja. Oke, makasih ya mbak. Kok jadi tau gak sih, ini tuh cuma bohongan. Ini semua squishy aku. Itu cuma bohongan doang. Ini jangan diikutin, jangan ditiru maksudnya gitu. Dan itu cuma pakai suara samaran doang, suara bohongan doang. Dan ya, jangan lupa subscribe, like, comment, dan juga share komennya di bawah.